È kamma rè'-bâri', kaulâ bân sampèyan akadhi syariat hakikat. Napa sè maksod syariat? Ngaonèngè èlmo-èlmo fardhiyah sè wajib èkaonèngè bi' abâ'. Onèng sè haram, onèng sè wajib èkalako. Nèka wajib kabbhi. Ghi pon ghâmpangnga asy-syariah sulam. قال المؤلف الشيخ المربي العارف بالله الشيخ عبد القادر عيسى رحمه الله تعالى ونفعنا والمسلمين بعلومه في الدارين آمين. قال في كتابه حقائق عن التصوف: أدب المريد مع شيخه وإخوانه. Panèka tatakramana murid, orèng sè akarep masemma'a dâ' ka Allah. Ma'a syaikhihi, asartana ghuruna murid, wa ikhwanihi, bân bânnya'-bânnya' kancana, teman saparjuwangan, kanca saparjuwangan terro padâ masemma'a ka Allah. Ba'da an arafna faidatas suhbati wa ahammiyataha. Samarèna kodhu ampon onèng pasèra kaulâ sadhâjâ, faidatas suhbati, dâ' ka faidana suhbah, yakni candhi' bâri'in ngapolong, mulazamah, orèng-orèng sè andi' sèfat al-warithil Muhammadi, sè èsebbhuttaghi kalabân syarat-syaratta è adâ', wa ahammiyataha, bân pentingnga ka'dinto suhbah, wa bi suratin khassatin, bân kalabân conto khassatin sè khusus, suhbatal warithil Muhammadi, dâ' ka abhârengngè al-warithil Muhammadi, orèng sè narèma warisan al-Muhammadi, sè bhângsa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa huwa, bân dhinèng ka'dissa' al-warithul Muhammadi, asy-syaikhul mursyid, panèka ghuru al-mursyidu sè dhâddhi mursyid, sè dhâddhi panonton petunjuk, al-ma'dzunu bit-tarbiyati, sè èparèngè idin èngghi asy-syaikh bit-tarbiyati kalabân adhidhi'. Alladzi, nyatana syaikh, taraqqa, sè dhâddhi ongghâ pasèra syaikh, fi maqamatir rijalil kummali, è dâlem bânnya'-bânnya' kadhudhu'anna ar-rijal, bânnya'-bânnya' tokoh. Ar-rijali, bânnya'-bânnya' tokoh, al-kummali, sè padâ samporna kabbhi. Al-kummali, sè padâ samporna kabbhi. Ala yadi mursyidin, è ngatasè bingbinganna mursyid. Kamilin, sè samporna. Kamilin, sè samporna. Musalsalan, sè amata rantai otabâ asambhung, ilan Nabi, sampè' dâ' ka Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa jama'a, bân mapolong pasèra ka'dissa mursyid, asy-syari'ata, dâ' ka syariat, wal haqiqata, bân haqiqat. È kamma rè'-bâri', kaulâ bân sampèyan akadhi syariat haqiqat. Napa sè maksod syariat? Ngaonèngè èlmo-èlmo fardhiyah sè wajib èkaonèngè bi' abâ'. Onèng sè haram, onèng sè wajib èkalako. Nèka wajib kabbhi. Ghi pon ghâmpangnga asy-syariah sulam. Sakabbhiyânna hokom-hokom sè wajib, sè bhâsa amali, qauli, qalbi, ka'dinto èterrangaghi sulam. Wal haqiqah, islahul qalbi wa islahun nafsi, sè èpraktekaghi hatta yataraqqa maqamar rijal, maqamatir rijal. Nèka èkoca' al-haqiqah. Jadi maso' dâ' ka arif billah. Dhâddhi haqiqah ka'dinto neng è syarat sè rè'-bâri'in bâdâ neng è syarat sè nomer duwâ', ayyakuna arifan billah. Syarat sè nomer tello' ka'dinto kodhu marè lèbât dâ' ka suluk otabâ neng è yadu mursyidin. Marè ka'dinto yatarabba fi yadi, min yadi mursyidin. Pas sè nomer empa', èngghi ka'dinto, candhi' bâri'in syaratta kodhu èberri' idin. Tsumma tabayyana ma'ana. Maka karè-karè dhâddhi paddhâng ma'ana asartana kaulâ sadhâjâ, ahammiyatu bai'atihi, ponapa pentingnga abai'at ka'dissa' asy-syaikh otabâ mursyid. Wa akhdhil ahdi anhu, bân amondhut parjhânjhiyân anhu dhâri mursyid, wa mulazamatihi, bân anetteppè ka'dissa' mursyid. Setelah itu kita berbicara tentang, oh, kita nemmo suhbah. Kita nemmo al-warithil Muhammadi. Kita nemmo orèng sè ketika ka'dinto, maka samangkèn akhdhul ahdi wa mulazamah. Akhdhul ahdi, yakni ngala' parjhânjhiyân, napa sè èkajhânjhi ka'dinto, dâ' ka syekh ka'dinto bhâkal ètetteppè, bhâkal èlanjuttaghi. Yakni candhi' bhâring dalil-dalil sè ketika ka'dinto mondhut dhâri dalil è ka'dimma ajunan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, abai'at dâ' ka para sahabat, abai'at kalabân ta' musyrik, abai'at kalabân ta' zina, abai'at kalabân ta' ngèco', a'malul Islam, bai'at. Kita selesai ka'dinto. Selanjutnya, nadzkuru huna. Marè ka'dinto, ba'da an arafna, samarèna ka'dinto, nadzkuru, bhâkal anyebbhut kaulâ sadhâjâ, huna neng è ka'dinto pembahasan, ba'dhan dâ' ka sabâgiyân, minal adabi, dhâri bânnya'-bânnya' tata krama, allati, nyatana èngghi adab, tutlabu, sè ètuntut, sè èsoprè, ponapa adab minal muridis shadiqi, dhâri murid as-shadiqi sè shadiq. Dhâri orèng sè akarep masemma'a ka Allah, as-shadiqi sè jujur, ongghuwân, bânnè kèng engko' terro-terro, tapè dhing la èberri'i pètodhu ta' endâ' èkalako. Shadiqun. Aponapa sabâb tata krama nèka mè' parlo èsebbhut? Kay yatahaqqaqa lahul wusulu ila matlubih. Karna sopajâ kodhu nyata. Nyata yakni tercapai. Lahu, è kaandi' ka'dissa' èngghi murid, al-wusulu, ponapa dâpa', ila matlubihi, dâ' ka sè èsoprè ka'dissa' murid. Faqad ittafaqa ahlullahi qatibatan. Maka ongghu-ongghu ampon sapakat pasèra ahlullah. Maksodda ahlullah, orèng-orèng sè ngahli'i Allah, maksodda sè arif billah. Terkadang lafal ahlullah èangghuy èkaandi' orèng sè biyasa maos Qur'an, memahami Al-Qur'an, ngafalaghi Qur'an, èkoca' ahlullah. Tapè sè maksod ka'dinto al-arif billah. Qatibatan, kalabân sakabbhina, ala anna man la adaba lahu la saira lah. Ing attasè saongghuna pasèra orèng la adaba sè tadâ' ponapa tata krama, lahu, èkaandi' ka'dissa' man la saira lahu, panèka tadâ' ponapa sair ajhâlân nojjhu dâ' ka Allah, lahu, èkaandi' man. Orèng sè ta' tata krama bân ghuruna bân ikhwanna, maka ka'dinto ta' mungkin èkoca'aghi masemma' entar dâ' ka ajunan Allah. Ta' berjalan orèng. Dâ' remma sè semma' ka Allah. Wa man la saira lahu, bân dhing pasèra orèng la saira, panèka tadâ' ponapa ajhâlân lahu èkaandi' man la wusula lahu. Maka tadâ' ponapa dâpa' lahu èkaandi' man. Mon la ta' ajhâlân, iyâ ta' kèra dâpa'. La ta' kèra dâpa' dâ' ka ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa anna sahibal adabi, bân saongghuna pasèra orèng sè andi' tata krama, yablughu, panèka dâpa' pasèra sahibul adab, fi qalilin minaz zamani, è dâlem sè sakonè' dâri zaman, mablaghar rijali, è kennengngan dâpa'an bânnya'-bânnya' tokoh, orèng-orèng besar. Dan ulama-ulama itu juga sepakat, santrè murid sè atata krama, makè sakonè' sè èkaollè bisa dâpa' dâ' posisina ar-rijal. Ala kulli hal, adab murid, adab muta'allim, adab tilmid, adab talibul ilmi, bân lain semacam itu dibahas. Kita Ta'limul Muta'allim ngaji, Adabul Muta'allim, Mu'allim wal Muta'allim, Syekh Hasyim Asy'ari kita ngaji, At-Tibyan fi Adabi Hamalatil Qur'an kita ngaji, terus Muqaddimatul Muhadzab, Muqaddimatul Majmu' lin Nawawi, ka'dissa bâdâ jhughân adab. Neng è ka'dinto jhughân tatemmo kalabân adab. Cuma secara garis besar nèka main dalam husnudzon, bagus adab, dan semacam. Kita lihat kemudian nèka sama posisinya ka'dinto mirip-mirip. Wa ha bân enga'-enga' nahnu dhinèng kaulâ sadhâjâ nuridu panèka bhâkal madâteng kaulâ sadhâjâ ba'dha adabil muridi dâ' satengngana bânnya'-bânnya' tatakramana murid ma'a syaikhihi asartana ghuruna èngghi murid wa ikhwanihi bân bânnya'-bânnya' tarètanna otabâ kanca-kancana èngghi murid. Ala kulli hal, dân kaulâ jhârâng abahas masalah tatakramana murid dâ' ka ghuru. Karna manabi sè abahas ka'dinto ghuruna tako' èsangghu nagi. La ta' nyarè dhibi' dâlem ka'dinto, ta' osa bahasana nagi. Kita tidak lo'-terro kaangghuy molaè hormat napa, tidak. Karna fitnah dâ' ka orèng sè hormat sè anu nèka ujian sebetulnya. Adabul muridi ma'a syaikhihi, panèka bânnya'-bânnya' tatakramana murid. Ma'a syaikhihi, asartana ghuruna murid, wa hiya nau'ani, bân dhinèng ka'dissa' adab, nau'ani panèka amacem duwâ'. Adabun batinatun, nyatana sèttong bânnya'-bânnya' tatakrama batinatun sè bhâsa batin, yakni ghulina atè, wa adabun zahiratun, bân karettekka atè, yakni bân bânnya'-bânnya' tatakrama sè paddhâng. Fa ammal adabul batinatu, maka anapon dhinèng bânnya'-bânnya' tatakrama sè batinah. Fa hiya, maka dhinèng al-adabul batinah, al-istislamu li syaikhihi wa ta'atihi fi jami'i awamirihi wa nasaihihi. Panèka pasra li syaikhihi, è ka'dinto ghuruna ka'dissa' murid, wa ta'atihi, bân ata'at ka'dissa' syaikhihi, fi jami'i awamirihi, è dâlem bânnya'-bânnya' parèntana, bânnya'-bânnya' parèntana, è dâlem sakabbhiyânna bânnya'-bânnya' parèntana ka'dissa' èngghi syaikhihi, wa nasaihihi, bân bânnya'-bânnya' nasèhatta ka'dinto èngghi syaikhihi. Ka'dinto jhârâng dibahas, ghi. Ini penting. Wa laisa hadza min babil inqiyadil a'ma. Wa laisa, bân tadâ' hadza ponapa ka'dinto istislam, pasra sepenuhnya napa sè èparènta'aghi, sè èanjurraghi sareng ghuruna. Min babil inqiyadil a'ma panèka dâri bab tundhu' sè buta. Ikut buta. Alladzi, nyatana inqiyadul a'ma napa? Definisina inqiyadul a'ma, alladzi, nyatana inqiyadul a'ma yuhmilu fihil mar'u aqlahu. Sè aya'-ngèya'aghi, ta' aghuna'aghi. Fihi, è dâlem ka'dissa' inqiyadil a'ma, al mar'u pasèra bâ'-abâ'ân, aqlahu, dâ' ka akalla ka'dissa' èngghi alladzi. Otabâ aqlahu, dâ' ka akalla ka'dissa' èngghi al mar'u. Wa yatakhalla, bân aleppas pasèra ka'dissa' èngghi al mar'u an syakhsiyatihi, dâri karakterra, dâri kapribadianna ka'dissa' èngghi al mar'u. Walakinnahu, bân tatapèna saongghuna ponapa istislam li syaikhihi min babit taslimi, panèka dâri bab pasra, li dzil ikhtisasi wal khibrah, è kaandi' orèng sè andi' spesialisasi. Spesialisasi, napa spesialisasi? Sè andi' jurusan. Sampèyan jurusan IPA, SMA jurusan apa? IPS, SMA jurusan apa? Atau kuliah jurusan apa? Ekonomi, manajemen ekonomi, dan lain semacam. Jurusan. Nèka ahlul ikhtisas nyamana. Ahlul ikhtisas. Dhâddhi sè èmaksoddhâghi, iyâ ghulâ pasra samangkèn padâ bân pasrana ghulâ mon sakè' entar ka dokter. Èsoro dâ' iyâ, iyâ la noro', èsoro dâ' iyâ, iyâ la noro'. Dhâddhi kan maksod. Bânnè artèna, arè mè' soro ma'siyat, kèna. Iyâ, atanya mon èsoro ma'siyat. Sayyidina Musa ta' bisa nahan. Bhender, kalèro Sayyidina Nabi Musa. Nèka la kellasan Nabi Musa bân Nabi Khidir kalèro. Tapè ghi' atanya. Dhâddhi atanya nèka bânnè masalah Nabi Musa. Mon atanya nèka masalah, iyâ artèna langsung dhusa Nabi Musa. Bhunten. Wal khibrah bân khibrah, orèng sè andi' kaahlian. Khibrah ka'dinto otabâ khubrah ka'dinto kaahlian melalui tajribah. Marè maraktèkaghi dhibi', paham wis. Arè dokter marè ngajhi, marè maraktèkaghi, engko' pasra, èpadâ' remma' abi' kaketer. Tapè ka'dinto makè ka dokter bukan inqiyadul a'ma. Kakè bi' engko' èketthok ka cèthak, lagi jhâ' iyâ polè. Oh, iyâ enjâ', ter, mon cèthak èketthok. Ba'dal imani, samarèna iman, al-jazimi, iman yakni ayakinaghi, al-jazimi sè teptep otabâ sè mantep, bi muqaddimatin fikriyatin asasiyatin, kalabân bânnya'-bânnya' pangantar, fikriyatin sè bhâsa pèkkèran, asasiyatin sè bhâsa dhasar. Dan kaulâ banyak sekali sering iskal, maksudnya, neng pangajiân ka'dinto èpakon tunduk total dâ' ka ghuru. Enga' ya, tunduk nèka laèn bân nyakè'è, mon nyakè'è otomatis nèka total ta' nèng nyakè'è. Total ta' nèng nyakè'è. Karena ta' noro' bisa ta' nyakè'è. Bâdâ orèng nèka noro' bisa nyakè'è. Bâdâ orèng itu sè biyasa ta' noro' pas nyakè'è. Nyakè'è ka'dinto otomatis mèntar ka ghuru, orèng biyasa ka'dinto. Nyakè'è nèka laèn. Nèka akantha inqiyad, la toro' kabbhi. Makè soro jhâ' abhâjâng, iyâ noro'. Mangkana lakukan muqaddimatun fikriyatun asasiyatun, pengantar metode berpikir yang dasar. Napa? Dokter rè spesialis ongghu apa enjâ'? Ahli ongghu apa enjâ'? Enga' kèng bâ'-nyobâ' dokter jiyâ. Tambah dalam bâ' bokir filmnya. Tapi dhâddhi dokter ternyata orang sakit jiwa. Kodhu bâdâ muqaddimatin fikriyatin asasiyatin. Minha, panèka satengnga dhâri muqaddimatun fikriyatun asasiyah, at-tasdiqur rasikhu, dhinèng ayakinaghi otabâ abhendherraghi ar-rasikhu sè mantep, bi idznihi, kalabân kaèdinna ka'dissa' èngghi syekh, wa ahliyatihi, bân kaahlinna èngghi syekh, wa ikhtisasihi, bân spesialisasina èngghi syekh, wa hikmatihi, bân kabijaksanna èngghi syekh, wa rahmatihi, bân kabellasna èngghi syekh, wa annahu, bân saongghuna èngghi syekh, jama'a baina syari'ati wal haqiqah, panèka mapolong pasèra syekh è antarana syari'at wal haqiqah bân haqiqah. Ah, ka'dinto jelasaghi kemudian. Wa hadza, bân dhinèng ka'dinto, yusybihu tamaman, panèka anyaropanè ponapa hadza tamaman kalabân samporna, istislamal maridi, dâ' ka istislamal maridi, dâ' ka pasrana orèng sakè', li tabibihi, è kandi' dokterra èngghi marid, istislaman kulliyan, kalabân pasra secara totalitas, secara kulli, secara sakabbhina. Fi jami'i mu'alajatihi, dâlem sakabbhina bânnya'-bânnya' mu'alajah, penyembuhannya. Dâ' remma èsuntik kakè, anu. Èngghi tabib, mu'alajah, yakni ilaj, mu'alajah anambai. Wa tausiyatihi, bân bânnya'-bânnya' wasiat otabâ arahanna èngghi tabib. Malaria, malaria, jhâ' ngakanan kacang, jhâ' ngakanan kacang lagi kakè jiyâ capo' bi' rematik lagi kereteng kakabbhi sokona. Iyâ wis, jhâ' noro' kacang. Mon lambâng kan enten, pasra ka Pangèran. Dokter ghu ta' padâ manossa. Apunten. Lha panjhennengngan è dâlem èlmo kedokteran nèka pakon tundhu', dugaan bân lain semacam. Cuman, kodhu dokter memang ahlul ikhtisas, ahlul khibrah, memang ahli. Mangkana mon è dâlem nga' covid ri'-bâri'eng ta' pas langsung noro' dâ' dokter. Lu ghâllu covid bârâng anyar. Mè' dokter tiba-tiba langsung motosaghi, dântos ghâllu sampè' dâpa' dâ' derajat khibrah. Ollè congo' ècèk, congo' ècèk, congo' ècèk, baru ulama memutuskan. Ulama itu pasti akateng dâ' kaputusan apa ya, sè penelitian ilmu kedokteran. Tapi betul-betul hasil penelitian yang dianggap ka'dinto benar. Dâ' remma. Marè coba bi' sèttongnga congo' laboratorium laèn, congo' oleh tim laèn, bân semacam. Oke, hukum itu akan dibentuk dari ka'dinto. Hukum akan dibentuk. Karena hukum fikih ka'dinto, syariat ka'dinto sè bânnya' melalui ijtihad dhanniyah. Dan lambâ' bâdâ èlmo BMKG mengatakan ghunong bukè' jiyâ lagghu' nyombhur lahar. Bhâkal bâdâ lettupan seumpamana. Enga' la buru dâri bâbâna ghunong, bâ' ngoca', Mbah Marijan, "Tidak, saya tidak akan pulang dari sini. Mon la pastè matè, matè kè iyâ." Iyâ bânnè dâ' iyâ, tè. Nèka kodhu mengikuti hokom. Mon nga' nèka pon la adzan nèka soro kalowar. Karena Islam mengajarkan, "Wa la tulqu bi anfusikum ila tahlukah." Tidak boleh orang itu menyebabkan dirinya mati sia-sia. Mon la bâdâ tembak dhâr-ngedhâr ngètek. Bânnè, Bang. Iyâ, Pak, la matè, matè. Iyâ, matè ongghu. Nah, sakadinto jhughân dalam hal ka'dinto. "Wa la yu'addul maridu," bân ta' èbitong pasèra orèng sè sakè' fi hadzal hali, è dâlem panèka nyatana tèngka. Tèngka pasra sepenuhnya dâ' ka dokter ka'dinto, muhmilan li aqlihi, dâ' ka sè aya'-ngèyaghi otabâ ta' aghuna'aghi li aqlihi, è kaandi' akalla èngghi marid. Mutakhalliyan sè amowang otabâ sè aperseppen ghi' amowang. An kiyanihi, dâri kabâdâ'ânna otabâ kiyana tabi'atta èngghi marid. Wa syakhsiyatihi, bân kapribadina èngghi marid. Bal yu'tabaru, bâli èbitong pasèra marid munsifan panèka orèng sè insaf. Napa insaf? Meletakkan sesuai kalabân logika sè bhendher, adil. Munsif nèka adil. Mon jhâlânna bârâs ka bârâ', iyâ la toro' ka bârâ', nèka insaf. Mon bhendher makè moso jârèya, iyâ kabâlâ bhendher, nèka adil, insaf. Aqilan sè andi' akal. Li'annahu, karna saongghuna pasèra ka'dissa marid, sallama panèka amasra'aghi marid, lidzil ikhtisasi, è kaandi' orèng sè andi' spesialisasi, è kaandi' orèng sè menguasai jurusan. Lo' mungkin kaulâ bân panjhennengngan, pas ngoca' kè' ghighi, entar ka spesialis bedah. Mara operasiyaghi tang ghighi, lo' bisa bânnè jalur ta'. Oh, iyâ, mon dâ' iyâ bi' ko' ngalaghi nèker ghâji beddhâ'ân. Kontèng, mè' laèn bânnè tokang ghighi biyasana. Wa kana, bân bâdâ marid, shadiqan, panèka sè jujur, fi thalabis syifa, è dâlem nyoprè bârâs. Mon la nga' nèka, ojhi bhendher rèng andi' akal. Iyâ, coman dokter sè ongghuwân, sè ahli ikhtisos, bânnè kèn ba'-nyoba'. Èngghi aslina manabi è dâlem istilah kètab, sè ahlul ikhtisos nèka èkennal jhughân kalabân manabi dâlem fikih, sè cè' bânnya'an ka'dinto èkennal kalabân, napa? Èkennal kalabân ahlul khibrah. Betul-betul èangghep menguasai. Adamul i'tiradi ala syaikhihi fi tariqati tarbiyati muridih. Sè nomer dua, tatakramana morid ka'dinto panèka ta' anentang otabâ bhâsana ta' aparotes. Ala syaikhihi, è ngatasè ghuruna ka'dissa morid, fi tariqati tarbiyati muridihi, è dâlem jhâlân adidik bânnya'-bânnya' moridda ka'dissa èngghi asy-syaikh. Li'annahu, karna saongghuna pasèra asy-syaikh, mujtahidun, panèka sè ijtihad, fi hadzal babi, dâlem panèka nyatana bab, an ilmin, dâri pangaonèngan, wa ikhtisasin, bân spesialisasi, wa khibratin, bân khibrah, kamampuan, pangalaman. Lo' bisa nolak, lo' bisa nentang, lo' bisa protes. È dâlem hal ka'dinto, arapa? Mè' protessa kakè. Jhâng bâ'na ta' tao apa, èbâlâna bi' orèng sè tao, èbâlâna bi' dokter lakar spesialisasi untuk mabeccè' kasakè'anna kakè. Kama la yanbaghi, akadhi ollèna ta' patot, an yaftaha, ponapa kodhu amokka' al-muridu, pasèra murid, ala nafsihi, è ngatasè abâ'na èngghi murid, baban naqdi, dâ' ka labâng anentang. Likulli tasarrufin, è kaandi' sabbhân-sabbhân praktek atau pelaksanaan, min tasarrufatihi, dâri bânnya'-bânnya' praktek atau pelaksanaan tarbiyana syaikhihi, syekhna ka'issa murid. Fahadza, maka dhinèng panèka, min sya'nihi, panèka dâri tèngkana ka'dissa murid, ayyud'ifa, dhinèng kodhu malemma èngghi murid, thiqatahu, dâ' ka kayakinanna murid, bihi, kalabân syekh. Wa yahjubu, bân angalèngè pasèra murid, anhu, dâri syekh, khairan, dâ' kabhâghusân, katsiran, sè bânnya'. Dâ' remma bâ'na mè' entar atèna èsiyappaghi kaangghuy anentang dâ' ka ghuruna, Anentang dâ' ka syaikhihi, padahal bâ'en kèng thiqah sabellumma. Mon orèng nèka molaè èbukka' jhâlân nentangnga, berarti kathiqaanna ka'dinto molaè lontor. Jân bânnya' kathiqaanna lontor, jân èlang kabhâghusân sè ètètèppaghi Allah lèbât ghuruna, sè padâ-padâ ka orèng nèka. Makè èkoca'aghi, "Yahjubu anhu khairan katsira." Notop dhibi' bân. "Wa yaqta'u," bân amegghâ' pasèra murid, "as-silatal qalbiyah," dâ' hubungan sè pasatè, "wal madadar ruhiyah," bân partolongan sè pasarruh, "bainahu," è antarana murid, "wa baina syaikhihi," bân è antarana ghuruna ka'dissa' èngghi murid. Dhâddhi bâdâ istilana, nèka sè palèng penting aslina. Palèng penting dâri murid wa syaikhihi, thalib wa syaikhihi, ka'dinto èkoca'aghi al-madadur ruhi, ikatan erroh, errohna ghuru ka'dinto, ya'lafu. Kaulâ bân sampèyan lastarè maos dâlem kitab Riyadus Shalihin, bahwa errohna orèng ka'dinto nèka salèng nyaman nalèkana apolong bân sè samacemma. Nèka dhâddhi alifat, erroh ka'dinto molaè aromasa nyaman. Bân ka'dinto jhughân sè pentingan, sè penting polè jhughân bâdâ silatun qalbiyah. Ketika adu'a sè kèngè'è sampèyan, nèka silatun qalbiyah. Sè kèngè'è ghuruna, sè kèngè'è nèka bân silatun qalbiyah nèka mon bi' sampèyan molaè èbukka' i'tirad, silatun qalbiyah mastè ghâgghâr, mastè akoran. Qala al-Allamah Ibnu Hajar Al-Haythami, "Wa man fataha babal i'tiradi 'alal masyayikh wan nadhari fi ahlihim wa af'alihim wal bahthi 'anha, fa inna dzalika 'alamatu hirmanihi wa su'u 'aqibatihi wa annahu la yantuju qattu, wa min thamma qalu, man qala li syaikhihi lima lam yuflih abadan." "Wa man fataha babal i'tirad," bân dhinèng pasèra orèng fataha panèka amokka' pasèra ka'dissa' èngghi orèng, babal i'tirad dâ' ka pintu anentang, aprotes, 'alal masyayikh, èngattè sè bânnya'-bânnya' ghuru, wan nadhari, bân memikirkan atau memperhatikan, fi ahwalihim, dâlem bânnya'-bânnya' tèngkana masyayikh, wa af'alihim, bân bânnya'-bânnya' kalakowanna èngghi masyayikh, wal bahthi anhu, bân analiti anha, dâri ka'issa' ahwalihi wa af'alihim. Kemma ding ghuru jiyâ, mè' bâdâ iyâ, iyâ, mè' bâdâ. Mon mokal, fa inna dzalika, maka saongghuna ponapa ka'dissa' èngghi fathu babil i'tirad ka'dinto, alamatu hirmanihi, panèka tandhâ hirman, tandhâ ta' èparèngana atau ta' èberri'na, ta' èpalo-mèlowa. Ki hirman ka'dinto mahrum, yakni rogi. Ta' èpamèlona ka'dissa' èngghi dâri kabhâghusân, èngghi ka'dissa' èngghi man, wa su'i aqibati, bân jhubâ'eng dhi-budhina ka'dissa' man, akibatna man, wa annahu, bân sakonè' man, la yantuju qattu, panèka ta' ngasèllaghi pasèra man, nataja, yakni ngala' hasèl. Pasèra man qattu sama sekali. Wa min thamma, bân dâri ka'dinto qalu, adhâbu pasèra kabbhi ulama, man qala li syaikhihi lima, dhinèng pasèra orèng qala sè adhâbu pasèra ka'dissa' man li syaikhihi, dhi ghuruna man lima. Karena ponapa? Mè' saka'dinto. Lam yuflih abadan, maka ta' kèra bhâjjhrâ pasèra ka'dissa' man abadan dâlem salanjhângnga. Ka'dinto beri catatan, catatan ini sangat penting. Al-maqsudu bihadzal adab. Sè èkamaksod kalabân tatakrama nèka, huwa muridut tarbiyah, orèng sè toju' kaangghuy ngaollè pendidikan tarbiyah, wal kamal, bân kasampornaan, wal wusul ila Allah, kaangghuy dâpa' dâ' ajunanna Allah, sè cè' malarat jhâ' andi' bâri'. Amma tilmidul ladzi ya'khudzu ilmahu 'anil ulama, adapun morèd sè kèng terro paham dâ' ka èlmo sè èkaandi' ulama ka'dinto, terro paham dâ' ka bâcaan kètab, pamahamna maksodda kètab ka'dinto, fa yanbaghi lahu munaqasyatuhum wa su'aluhum hatta tatahaqqaqa lahul faidah wal ilmiyah. Maka memang patot kaangghuy munaqasyah. Munaqasyah itu bânnè adebat, munaqasyah yakni diskusi. Wa su'aluhum, atanya, hatta tatahaqqaqa lahul faidah, sampè' betul-betul jelas mantep faidah sè èkaollè dâri syekh al-ilmiyah, sè bhâsa èlmo. Nama nabi ilmiyah ka'dinto kodhu. Apa maksodda? Lakè' jhâ' nya-tanya'an. Dhâbuna ulama rowa, "Man qala li syaikhihi lima?" Sapa orèng sè ngoca' mè' saka'dinto, seumpamana, lam yuflih abadan, ta' kèra bhâjjhrâ jârèya. Nèka sala posisi, sala. Dhâddhi lima ka'dinto èkaandi' orèng sè ajhâr, èkaandi' dâ' ka ghuru sè morni, la cè' èkayakinna ka'dinto. Min haitsul adab, ngormat dâ' ka ghuru ka'dinto total, ajhâr ilmiyah kè, ajhâr kitabiyah, ajhâr lawan samacemma. Tapè bânnya' referensi yang diangkat bi' rèng-orèng, referensina tentang orèng murid entar ka mursyid, Murid entar dâ' ka orèng sè andi' hak totalitas karna la èangghep dâpa' dâ' ka tingkatan mursyid, cokop syarat sè pa'-empa' kaangghuy masemma' dâ' ka Kanjeng Allah. Neng è ka'dinto totalitas orèng. Neng è ka'dinto betul-betul totalitas. Mon è dâlem ilmiah, kita diskusi ta' masalah. Al-Imam Syafi'i berdiskusi bân ghuruna. Al-Imam Ahmad bhidhâ pendapat bân ghuruna. Biasa diskusi ilmiah kaangghuy tahaqququl faidah. Kaangghuy tahaqququl faidah. Coma tetep wajib bi adabin. Kita membaca manabi akantha bab ka'dinto, ka'dinto maca akadhi è dâlem kitab At-Tibyan fi Adabi Hamalatil Quran. Kodhu bi adab. Umpamana tanya bi adab, bâktona parappa'na ghuru, kodhu onèng dâ' ka ahwalla ghuru parappa'na, cè' lessona jhellingnga, jhâ' maksa parappa'na dâ' nèko bânnè paharep karep kadhibi'. Ghun bi adab. Ai li syaikhihi fis suluki wat tarbiyah, beliau mempertegaskan, ai teggessa li syaikhi, è kaandi' ghuruna ka'dissa' èngghi man, fis suluki wat tarbiyah, dalam ilmu suluk, yakni masemma' dâ' ka Allah, ajhâlân masemma' Allah, tarbiyah bân tarbiyah, tarbiyah ka'dinto padâ pendidikan masemma' dâ' Allah. Wa illa, lafaz tarbiyah samangkèn lebih digunakan pada pendidikan secara total. Bânnè tarbiyah sè maksud. Dhâddhi, man qala li syaikhihi lima ka'dinto, dhâbuna beliau, syaikhun fis suluki wat tarbiyah. Syaikhun fis suluk, ai suluk ilallah. Wa idza awrada syaitanu, bân nalèkana madâteng sapa syaitan ala qalbil muridi ing atase atena orèng sè murid, sè akarep masemma' ka Allah, iskalan dâ' ka partanyaan syar'iyan sè bhâsa syara', haula tasarrufin min tasarrufati syaikhi, tentang praktek dari banyak-banyak praktek atau pelaksanaanna ghuruna sè èngghi murid, bughyata qat'is silati wa naz'i thiqati, karna ngarep amegghâ' hubungan, wa naz'i thiqah, bân anocal kayakinan, fama 'alal murid, maka tadâ' 'alal murid panèka ing atase murid, illa ay yuhsina dhanna, angèng dhinèng kodhu mabhâghus pasèra murid, adh-dhanna dâ' ka panyangka bi syaikhihi kalabân syaikhihi ghuruna ka'issa murid. Wa la yaltamisa lahu, nèka sanaos, sanaos ka'dinto. Sanaos ka'dinto è dâlem hokom-hokom akadhi biyasa. Wa yaltamisa bân nyoprè pasèra murid lahu è kandi' syaikhihi ta'wilan dâ' ka ta'wil, pemahaman laèn, pemahaman sè lebbi jauh, syar'iyan sè bhâsa syara', wa makhrajan bân solusi jalan keluar, fikhiyan sè bhâsa fikih. Saompamana bâdâ orèng ngatèla' ghuruna akemmè manjheng, mè' akemmè manjheng. Maka ka'dinto iskalun syar'iyyun, iskal sè bhâsa syara'. Okongan kèng sakè'. Kanjeng Nabi pernah akemmè manjheng. Okongan kèng noro' pendapatta ulama sè adhâbuwâghi bahwasanya ta' masalah ketika la positif tadâ' sakè'. Kongan kèng tako' tes-letes. Nèka èkoca' ta'wilun syar'iyyan, makhrajan fiqhiyyan, ta'wilun syar'iyyan. Syar'iyyun. Fa in lam yastati' dzalika, maka lamun ta' mampu pasèra ka'dissa' èngghi murid dzalika dâ' ka ka'dissa' iltimasut ta'wil, fa alaihi, maka panèka wajib ing atase ka'dissa' murid, ay yas'ala, dhinèng kodhu atanya pasèra murid, syaikhahu, dâ' ka ghuruna ka'dissa' murid, mustafsiran, nyoprè istifsar. Istifsar nèka nyoprè onèng, isti'lam, istifham. Dhâddhi atanya bânnè kèng nyala'aghina. Enga' laèn orèng atanya nyala'aghina bân atanya nèka kèng ta' onèng. Abdhina kèng mustafsiran istifsar, ya. Cuman pertanyaan tetep kodhu wa bi adabin. Nèka cè' pentingnga. Bi adabin kalabân situasina onèng, bahasana kalem, bân samacem. Wa ihtiramin, bân ihtiram, yakni amolja'aghi. Kama sayati, akadhi bhâkal dâteng, kama akadhi bhârâng sayati sè bhâkal dâteng, ma fi bahthi mudhakaratil murid li mursyidihi, è dâlem pembahasan mudhakaratil murid li mursyidihi, mudhakarana murid atau belajarra murid li mursyidi, ngolanga pelajaranna murid li mursyidi, è kandi' mursyid ka'dissa' murid. Wa qala al-Allamah Ibnu Hajar Al-Haythami, "Wa man fataha babat ta'wili lil masyayikh." Bân dhinèng pasèra orèng fataha panèka amokka' pasèra ka'dissa' man babat ta'wili dâ' ka labângnga ana'wil. Napa labângnga ana'wil? Labângnga aberri' pemahaman sè jhâu. Mungkin kèng noro' madzhab rowa. Mungkin dâ' nèka, mungkin dâ' nèka. Lil masyayikh, è ka'dinto bânnya'-bânnya' ghuru, wa ghadda an ahwalihim. Wa ghadda an ahwalihim. Ghaddun nadhar, yakni menundukkan pandangan. Ghaddun nadhar ka'dinto lo' curiga jhubâ' bân menundukkan pandangan. Pasèra ka'dissa' èngghi man an ahwalihim, dâri bânnya'-bânnya' tèngkana ka'issa masyayikh. Dâ' remma menundukkan pandangan, ya, lo' èghâbâr ngen-bângen pola, dâ' remma pola ta' ghenna. Nèka ghaddun nadhar. Ghaddun nadhar nèka, yakni menunduk pandangan kaangghuy ta' ngolatè. Wa wakkala umurahum ila Allah, bân amasra'aghi pasèra ka'dissa' èngghi man umurahum, dâ' bânnya'-bânnya' parkarana masyayikh ila Allah, dâ' ajunan Allah Ta'ala, wa'tana, bân aghâtèyaghi ka'dissa' èngghi man bihali nafsihi, kalabân tèngkana abâ'na ka'issa' man, wa jahadaha bihasabi taqatihi, bân amerrangè atau ajihadhi, ausaha pasèra man hadâ' ka nafso, hadâ' ka nafso bihasabi taqatihi, kalabân tong-mètong kamampuna ka'dissa' èngghi man, fa innahu, maka saongghuna kalakowan yurja panèka èarep, lahu è ka'dinto èngghi man al-wusulu ponapa dâpa', ila maqasidihi, dâ' ka bânnya'-bânnya' sajjhâna ka'dissa' atau tojjhuwânna ka'dissa' èngghi man, wadh-dhafaru bân bhâjjhrâ atau ngaollè, bimuradihi kalabân sè èkarep èngghi man fi asra'i zamanin, è dâlem palèng cepetta zaman. Fi asra'i zamanin, è dâlem palèng cepetta zaman. Ghânèka adabus syaikh, adabul muridi ma'a syaikhihi. Adabul muridi ma'a syaikhihi. Sèttong duwâ', alla ya'taqida fi syaikhihil ismah. Alla ya'taqida fi syaikhihil ismah. Jhughân, oke, nèka hubungan kalabân bagaimana pemahaman totalitas dâ' ka ghuru ka'dinto juga tidak menafikan jhân ghellâ' bânnè akal nèka èbuwâng, kepribadian nèka èbuwâng, bân lain semacam.